Ассаламу алайкум, лераме вежарий, лераме накъостий. Суна подписанный болчарна хууш ду, муьлхачу видео тӀехь а, муьлхачу обращени тӀехь а, гӀалгӀай, нохчий аьллачу меттигехь а ас массо а хенахь вежаралле кхайкхина. Вай цхьа вежарий ду шуна, вай цхьа орам бу шуна ши къам далахь а, вай цхьа гергарло ду шуна, юккъахь гергарлонаш ду шуна. Вай хӀокху дуьнен чохь а уллера ши къам ду шуна, вайл уллера цхьа а вац шуна бохуш а кхайкхам бина ас. Амма цхьа хӀума ду, хӀокху мархин баттахь а цхьа видео гина суна. ХӀинца цхьа кӀира хьалха. Валлахь, вистхир вац аьлла вара со, амма цхьа хӀума ду, сайн къомах лаьцна и къамел деш хилча, со вист ца хилча ца волу. Суна ши капек мах хетар бацара со, сайн къомах лаьцна цхьамма къамел деш хилча, со Ӏад Ӏаш хилча. Суна къонах хетар вацара со къоман. Сан оха деношкахь суна гина долу хӀума, цхьа кӀира хьалха, Магомед Хазбиев бохуш ву цхьа накъост, суна хӀинццалц гина а вацара, и мила ву-м ца хаьара суна, амма цхьа хӀума ду цо дина къамел суна дагах кхетта. Вахе нохчийн къоман цхьа хӀума тӀаьхьадетташ ву и накъост, шуна цхьа хӀума дицделла бохуш, шуна хӀара дагадоуьйту ша, хӀара дагадоуьйту ша бохуш. Мухьаммад Хазбиев, хьоьга дара сан ала хӀума. Мухьаммад Хазбиев, ладогӀалахь. Нохчийн къомана цкъа шена дина долу дика диц ца ло хьуна, цкъа шена дина долу гӀо диц ца ло хьуна. Запомни это на всю оставшуюся свою жизнь. Хьо нохчийн къоман юкъахь Ӏийна ма вуй, мелла хан яьккхина а ву, нохчашца герга долуш долуш ву боху ахь. Тхуна поименно, тхуна накъосталла динарг, тхуна вежаралла динарг, тхуна поименно бовзуш бу хьуна, тхуна ямарт хилларш а поименно бовзуш бу хьуна, хаалахь оцу хӀуманна. Муьлхачу къоман юкъахь а тхуна ямарт хилла волу стаг поименно тхуна вовзуш ву хьуна. Жоьпалле а кхайкхор ву хьуна оха муьлхха адам а тхуна ямарт хилла, тхо къоман ямарт хилла долу адам. Хьо и къамел дойла вацара вахьа а хиъна, милла хьаъ а дича ахь дойла дацара и, Мухьаммад. Хьуна хаьа, суна ца лаьа дийца, хьуна шадерг хууш ду иза. Тахана масийтта видео ю ахь йина. Оцу шолгӀа йина видео тӀехь, кхозлагӀа йина видео тӀехь и хьалха дина долу къамел дерзо гӀерташ, цхьацца агӀонаш ю ахь лоьхуш. Мухьаммад, ахь дина долу къамелана уггар хьалха нохчийн къам къинтӀера даккха дезаш ву хьо. КъинтӀера доккхуш вац хьо. Шу ца кхетта бохуш къамелаш до ахь. Сан коьртаниг хьоьга ду ала. Ахь хаза къамел дича, тхуна хууш ду хьуна, хаза къамел дан тхуна а хаьа хьуна. Хьо деношкахь, хӀинца скрин ю соьга кхаьчна, кхин цхьа накъост ву. ХӀара цхьа адвокат ву боху, хӀокхо шена цхьамма угрожать дина боху. Хьо хӀинца бала болуш мила ву ца хаьа суна угрожать дан, хӀара мила ву хӀокхунна. Иштта и Хазбиев Мухьаммада шена цхьамма угрожать, валлахӀи, хӀокхунца бала болуш да ма вац хӀокхунна угрожать дан а ца дан а. ХӀун метта хьажалаш, угрожать-м дийр дац, амма жоьпалла кхойкхур бу. Шаьш динчу къамелан, шаьш нохчийн къомана кхоьллина, кхолла гӀерташ волу цӀе, шаьш дина долу десса къамелан жоьпалла кхойкхур бу. ХӀун метта Магомед Бековс язуш ду, Facebook чохь цхьамма ответить деш ву, хӀара вара накъост, хьажалаш. ХӀун метта къажвелла воккха стаг вара, хьекъал долуш хила везаш вара, 70-го года, жима вац хӀара накъост. ХӀокхо яздо, Facebook чохь цхьа накъосте, Магомед Бековина скинуть йо цхьа информация, я скинул олий. ХӀокхо яздо: «Да, посмотрел, да уж, достойных чеченцев, походу, в Большой Чечне не осталось. Языки в одно», ца лаьа суна кхидӀа ала, чӀогӀа осал, чӀогӀа пайда боцу къамел до кхо деш дерг. Пайда боцу къамел до кхо, нет слов боху, пусть Аллах унизит этих собак. Вай ду цо дуьйцуш дерш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, боху хьоьга, хьо Магомед Беков, хьо мила ву ца хаьа суна, суна хуур ду хьо мила ву. Ахь динчу къамелана нохчийн къоман жоп дала дезар ду ахь. Ахь динчу дестан къамелана, я бусалбачу нехан къамел дац ахь динарг, я цхьана къоман къамел дац ахь динарг. Муьлхачу динехь а харц ву хьо, ахь уггар пайда боцу хьо дуьнен чохь десса къамел ду ахь деш дерг. Таханлерчу дийнахь сан вежаршка, гӀалгӀашка кхайкхам бара сан, къаьстина. Коьртаниг суна ала лууш дерг, гӀалгӀайн къоман юкъахь доьналла долуш, яхь йолуш, оьзда а болуш, гӀиллакх долуш къонахий карор бу аьлла, дог теш ду сан. Сан цаьрга бу кхайкхам. Шайн Делан дерш, и нах, и провокаторш вайна юкъахь болу совцабахарш, къаьстина и Мухьаммад Беков вуй, и накъост а, дехар ду сан сацор. ХӀокху накъоста яздина йолу, хӀара Беков бохуш верг вуй, хӀокхо яздина долу хӀуманна жоьпалла кхайкхор аша иза. Ца кхайкхохь, оха цуьнга жоп доьхур ду шуна. Нохчийн къонаша хӀокху махкахь цуьнга жоп доьхур ду шуна, хаалаш. Оцу везачу АллахӀ Дала цхьабарт бойла вай шина къоман юкъахь. Дала хӀокху мархин баттахь вай дина долу доӀанашна Дала жоп лойла, Дала хӀара мархин бутт къобал бойла, везан Дела, хӀокхунна Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела.